Damo nga salamat adto nga aton, ako mo diri an pretty MC, Miss Mikey. Siyahan an aton paghatag han katalahuran, an aton higugmaon nga mayor, an aton solemnizing officer para yana nga aton kasalang bayan, an nagpipikagwapo na nga aton mayor, Sir. Sir Dexter, uy. An aton super active nga permanente naton nga konsehal nga ani, Ma'am Josephine Crescos. Usa hiya matindog nga ilinginan, witness nga kasal. An aton guest speaker, an aton chief statistical specialist, nga permi naton bisita, ngan aton kasalang bayan, Ma'am Risa Niedo Moraleta. And of course, most especially ngadto han aton mga naghihigugmaay nga mga rason yana. Malipayon niya kuno pa aton nga tanan. Malipayon ba kamo? Dako an nabati, malipayon nga tanan. Okay, ya, otro nga higayon, nakikita naton importante nga programa han aton syudad, an Catbalogan. Through the leadership han aton City Mayor, Sir Dexter Uy, ginpapadangat ini twice a year han aton syudad. Kada sugad hini nga Pebrero, in line an aton Love Month, ngan Civil Registration Month, gihapon naton yana. Ngan an usa, kada bulan han Agosto, in line naman ini han month-long activity han aton syudad, in honor han aton minayoyo nga Señor San Bartolome. Gintikangan ini nga kasalang bayan, tikang pa ini han aton Vice Mayor yana nga hi Sir Tekwa Uy, nga ginpadayon han aton First Lady Mayor nga hi Ma'am Steph Uy. Nga tungod han ira gugma han mga magpiayon nga Catbaloganon para magpadayon an ira diri, an ira, para makaada hira han legal nga pagtimpo, Catbaloganon para magpadayon an ira legal na unta nga pagtimpo. An kamatuoran, regular ini nga nagre-level up. Kon hadto nakadto kami mapasunga nga venue. Naghinganapit kami han pagbiling han comfort and convenience han aton mga molupyo nga magpiayon. Nahingadto anay kami ha Tandaya anay. Ngan yana first time namon dinhi ha Samar Convention Center. So, bangin damo yana ha aton yana mga karaslan nga first time nga ngadi, sugad man ha akon, first time ko yana nga